Hej ljudi, ja sam Šingi, Togas ovdje i danas igramo The Escapist. Danas nećemo prelaziti od prvog zatvora, ali nego ćemo danas igrati custom mapu, a prelaženje igrice ćemo igrati poslije. A da vam objasnim šta je Escapist. Znači to je igrica u kojoj vi ste zapravo u zatvoru i morate pobiti iz njega. Pozdrav! Mogu posuditi malo šećera? Susjedom? Na sobu? Na cijelu godinu. Potpisi se budu! Ejo. Idemo. You're right, Joseph. Ok, znači, grab the guards. Hoću! Sada mi nabavio poseban C4 eksplozivac od Bradića. Bumerang! Stiže eksplozija! Hoće! C4! Aha! Otvoren je! Što je unutra? Ok, ljudi. Idemo na jelo. Ukleta kuća Hathaway. Gledajte maratone s vašim najdražim junacima. Bit će veličanstveno. Ovog travnja svake subote u 12 sati. Samo na Nickelodeon. Mama, a koliko idemo? Ok, znam da treba biti nešto posebno. A? Ne. Ok, ljudi. Probat ćemo pobjeći ka Nikola sada.
Ne! Vratit će ti se kasnije. Kasnije ćeš moći. Nekak prednji. Uri sad probaj. Ne mogu. A trebaš čekat sad. Da završi vježbu. Aha. Ok, ljudi, znači upravo smo umrli i izgubili posao. Ajmo malo trenirati. Sad će biti jako teško piti iz njih. A želim naučiti žonglirati. Ali zašto sa čašama? Pa s noževima mi baš liješko. Ostaje, baš je nasilno. Bili su šopine? Da, ali nemoj se ljutiti na mene. Zašto bi se ljutila? Jer si bila sama s djecom. Kad? Sad? Ja trenutno čujem nekog? Da, zaboravila si? Ok. Ok, ljudi, ne znam što da radimo u free periodu, nego da nećemo da pobjeći. Odmah prvo epizodite malo gameplay. Nisam znala da imam muzice. Kajte to? Što ćemo reći njihovoj mami? Hej, djeco, idete u sobu, idete u ket odmah i zato, možda je unutra neko iznenađenje na kredu. Ću poklon. Možda. Da vidim. Ne. Daj, moraš čekati jedan. Što je jedan? To je novi izmišljeni blagdan. Ajme meni. O, razmisli o tome stvarno. Što je najbolje kod Božića? Pita. Pokloni. Volim pita. Što je najbolje kod rođendana? Torta. Pokloni. Okej. Razmišljala sam. Već me strah. Pošto svi najviše vole poklone, zašto ne izmisliti blagdan vezan uz poklone? Jedan. Točno. Što ljudi govore kad dobiju poklone? Jipi. Ne. Ahu. Ne. A što? Ljudi kažu jej. Hajde, da te čujem. Jej. Ništa ne izgovara. A da mi samo daš poklon? Hoću. Na jedan. To će biti ove subote. Misliš, ove su bolje? Nemoj se šaliti s tim. Ok, malo čitat ću. I napravit ću to i zapobit ću. Ok. Znači ljudi, ovdje ćemo završiti ovu epizodu, iako traje 9 minuta. Čujemo se, vidimo se u sljedećem videu. Bye bye!